أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Массаьрга салам-маршалла ду, махкахой, Саци Мухьаммад ю шуна. Со Европерчу нохчийн ассамблеян куьйгалхо ву. Цкъа дуьхьал дехар ду ас, массо а Европерчу нахе беш кхайкхам бу шуна хӀара хабар, хӀара видео кхин дӀасаца а хетар, хӀунда аьлча именно вайна кхочуш дакъа ду хӀара ас хӀинца хьахор дерг. Вайна тӀехӀуьттина тахана лаьтташ болу сингаттам оцу вирус бахьанехьа, массо а махкахь а, окху Европехь а официально Ӏедало иштта хӀара ситуация разъяснять еш, хӀара информация нахана дӀасакхайкхайо цара. Амма цара и муха до хьуна аьлча, через свои официальные ресурсы до цара: телевидение, газеты, радио, через административные веб-сайты, например. Амма и хабар массарна а дӀа ца кхочу, дӀакхаьчча а, ша верг ца кхеташ хила тарло цунах, хӀунда аьлча мотт массарна ца хуу дела. Цундела вай ният хӀун ду хьуна аьлча, вай кепара цхьа информационный платформа кхолла ният долуш хӀума ду шуна хӀара деш дерг. ХӀара юха а тӀаккха а цхьа чекхъяьлла проект яц шуна, амма по мере возможности развития ойла ю шуна. Иштта ас цхьацца сайн наброскашна, цундела сайн периодически тетрадь, сайн тептар тӀе хьожур ву шуна со. Иштта ду, цундела аса цкъа дуьххьала сайца ассамблеян юкъахь болуш накъосташка дехар до, шаьш Ӏаш долчигахь а, по регионам, по местам массо а метте аш активизироваться дарна. Ша верг тахана гӀатта везаш хьал ду шуна вайгахь дерг. Вай хӀора махкахь а ассамблеян представителаш бу вай, масала, декъашхо бу, амма массо а регионашкахь бац уьш. Цундела ас кхин а дехар до, хӀора организацеш хуьлийла уьш, руководителаш хуьлийла, я просто участникаш хуьлийла шу. Цхьацца индивидуальный цхьа деятельность лелош хуьлийла иза, веб-сайт хуьлийла шу, социальный сеташ хуьлийла, я блогерская деятельность хуьлийла шу. Шуьга ас дехар до тахана вай хӀара цхьа проект цхьаьна кхолларна, хӀара рекламных целях яц шуна, хӀара вай нохчийн къоман пайдехь хилахьара аьлла иштта ният долуш еш проект ю шуна. Именно по мере возможности распространения актуальной информации, по мере поступления этой информации аьлла. И хӀора дийнахь обновляться до оцу информация, са хӀора дийнахь чӀагӀлуш ю вай ситуация. Цундела и переводчик еш, и хабар нахе дӀатохарна. Юха тӀаккха вай Ӏилма долчу нахе, дин дойтучу нахе дехар до аса, аша аудиосообщенеш хуьлийла уьш, я текстовый сообщенеш хуьлийла уьш, я видеосообщенеш хуьлийла уьш, аша массо а меттехь а и ситуация разъяснять йойла аша. Иза, масала, динехь хӀара муха ду, аяташкахь а, хьадисашкахь а, иштта цхьацца масалш далош вайна. ХӀунда аьлча тахана, вайна ма-хаъара, цамгар кхетта волу сагана гергара сага, дехьара-сехьара нах тӀе ца кхочуьйту цара, в целях предотвращения именно распространения вот этого вот вируса олий. Цундела вайна ма-хаъара тӀаккха, валар нисделча оцу дакъана тӀе саг ца кхочуьйтуш шаьш дӀавуллу акхара. ХӀинца керстачеран муха ду хьуна аьлча, цара кремировать вот тут же. Гергара саг тӀе а ца кхочуьйту. Цул тӀаьхьа цунна и прах юй, уже шайн оцу кувшин хуьлийла, и коробка чу хуьлийла цара, иза гергарчу нахана дӀало. ТӀаккха вайна хӀинца окху ситуацехь вай хӀун дан деза хьуна аьлча, вайна дакъа лийча дойтур дац акхара, тӀаккха вай дин дойтучу нахана и цара нахана дӀакхайкхадича, вай хӀун дан деза аьлча, атта хир дара вайна. Суна хезнарг муха ду хьуна аьлча, вирус йолчу дакъа лийча а ца деш, дӀадолла магийна ду аьлла ду иза. Амма ас сайна хезнарг бийца дуьйцу шуна, иза дин дойтучара бух балош вайна, и хьехча дика хир дара иза. Юха и доцург а, валар нисделча вай я хӀинца вайна ма-хаъара дозанаш дӀакъевлина, кеманаш совцадина вайна, тӀаккха вай дакъа кхузахь дӀадолла дезаш хьал хир ду вай, амма массо а меттехь бусулба общинаш яц вай, и цундела бусулба кешнаш ца хила а тарло цхьацца меттигашкахь. Яккхий гӀалашкахь мел аьтту хуьлу оцу хӀуманна, кегий гӀалашкахь ца хила тарло иза. Цундела оцу хьолехь а вай Ӏаш волчу нахана постоянно контактехь вай хир долуш, валар висар ду дац хьовш, ла а дугӀуш вай Ӏаш хилча, и нислахь а, оцу бусулба общинаш, турко хуьлийла уьш, марокканаш хуьлийла уьш, Ӏарбо хуьлийла уьш, по местам разным бу уьш. Цаьрца цхьа контакт вай хилча, оцу вайнахана тӀе сингаттам нислахь а, вайца тут же связаться дина, и похоронный процесс юй, иза организовать ян хьовсур дара вай, саг дӀаволлар, дакъа дӀадерзадар. Дала мукъ лахь. Иштта ду шуна, юха а тӀаккха ас ма-аллара, хӀара чекхъяьккхина проект яц шуна, цундела по мере возможности хӀара проект цхьа жимма развитие хьовсур дара вай, я и аьтто болчара шаьш пайдана хир ду аьлла шайн хетачара Делан шен дуьхьа связи а довлийта вай, я хӀара контакт наладить яйта вайга, и по местам уже цхьа практически болх бан хьовсур дара вай тӀаккха. Делан шен дуьхьа. ХӀара цхьа рекламная акция яц шуна, хӀара вай къомана юкъера бала бу тӀебеанарг, цундела царна цхьа Ӏуналла дан гӀерташ тешаш проект ю шуна Дала мукъалахь. Юха а тӀаккха ала лаьара суна, тӀебеана болу, тӀебоьссина болу бала а, милхо а балахь а, иза къам Ӏеса даьлча Дала бала босса бу-кх къомана. Амма иза Делан къинхетам бу шуна Дала мукъалахь, хӀунда аьлча и бала тӀера дӀабер бу, и сингаттам дӀабер бу, цунах даьлла долу беркат вайна дуьссур ду. Тахана вайна тӀедеанарг хӀун ду хьуна аьлча, вай я оцу сингаттам бахьанехь, вай я юха ийман чохь чӀагӀдалар хуьлийла-кх, я вай берт догӀийла а хуьлийла-кх, вай я цхьа къам хила юха а дӀахӀоттар хуьлийла-кх, я АллахӀ. Цундела кхунах цхьана Дала мукъалахь беркат хир ду, кхунна вай сагатта ца деза, вай болх Дела тӀе а биллина, Дала тӀе а биллина Ӏийла дезаш ду вай я. Амма сацагаттар не означает цунах тергало ян ца еза. Кхунна тергало а йина, хӀара бакъалла вай ойла йича, бегий хӀума а дац хӀара, кхунна тӀе а дирзина, цхьа гӀуллакх дан дезара вай, вай къомана. ТӀаьхьа Дала беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Юха постскриптум аьлча, кху видеон бухахь цхьа ссылкаш хир ю шуна, цу чу гӀо ВКонтакте довлийла-кх шу. Ӏодика йойла массеран.